Dewch efo ni, Clwb Cymru ola'r flwyddyn! Felly heno ydy Clwb Cymru ola'r flwyddyn a'r thema ydy Wigs and Wine. Dyma ni'n cyrraedd y tŷ wan cael croeso cynnes gan Malia Erin. A be fysa Clwb Cymru heb gael punch? Dyma fideo o pawb amlwg yn mwynhau yn dawnsio yn eu wigs. Da ni yn Glob! Yn Glob nathon ni sylweddoli bod Beca'n edrych fatha ddynes o'r The Voice. Baby Rascal! Dyma ni wedi cyrraedd Rascals. Ar y ffordd i Cyw! A wedyn Away Cube ag syth i cheesy dance floor. O, mae'r grisiau coch na'n hydolus. A rwan pawb i fwynhau gweddill y noson, y rhan gorau canu a dawnsio. Diolch yn milio, tra!